Ntar baru balik lagi. Masa saya megang gini ceritanya. Hai. Mama mau di sini. Ya. Siap. Yuk, standby. Ya. Sampang simping. Temu bang dalam sampai. Siapa di samping? Nih, ayo sama Romo. Oh iya, siap, Pak. Oh, jadi abang bersama rombongan baru sampai. Iya bang. Bang jalan-jalan ke Buana pulangnya beli lemari. Ini rombongan dari mana mau kemana, ada maksud tujuan apa datang kemari? Oh, jadi abang bertanya maksud dan tujuan saya datang kemari. Jelas bang, tadi juragan aja nanya kalau ada yang keroyok-keroyok tahan. Waduh, bang, payah mateng dari pejompongan. Ah, pula beli tomat di pasar malam. Iya. Mau nganterin pengantin sunat, no masuk ke dalam. Oh, jadi abang mau nganterin pengantin sunat masuk ke dalam? Oh iya, Mau masuk ke dalam? masuk ke dalam. Tidak semudah itu bang. Buset. Bang asal lu tahu yang namanya hutan udah pasti ada macannya. Lah, terus? Nih kampung udah pasti ada jagonya. Oh, jadi ini kampung ada jagoan. Ada jagonya bang. Apa maksud lu bang? Tusuk bukan sembarang tusuk, ditusuk kena uratnya. Nah, terus? Masuk bukan sembarang masuk, masuk sini kudu penuhi dulu syarat-syarat. Waduh. Dit, ada syaratnya lu masuk rumah. Ada, Bit. Ini hari pokoknya bapak lu gua kagak lihat, Bit. Profesional. Jadi ada syaratnya bang. Ada, Bang. Bang ke pasar beli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang lu mau, tolong sebut apa persyaratan. Oh, jadi lu penasaran? Oh iya. Kita sebutin persyaratnya. Iya. Gua tanya jago gua dulu nih, jangan pada ngempe. Kasih tahu nggak syaratnya? Kasih tahu dong. Kasih tahu. Kasih tahu. Baik dah bang, kagak pakai lama. Hah? Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Hah, terus? Pasang kuping lu biar terang. Nih lu ada gua punya palang pintu. Waduh, Bit, ada palang pintu, Bit. Dobrak jangan, Bit. Dobrak. Dobrak. Coba. Bit, nih hari kita jadi musuh, Bit. Tenang, Bit. Nih, kamu yang ngatasin begini mah. Maaf bang, bukannya si sombong nih. Nih, si Sabit ngambil golok dari Cibatu. 3 hari 3 malam dia puasain. Iya. Baru kata palang pintu, no diporis palang kereta aja patahin. Palang kereta yang besi, Ini bukan, habis yang kayu. bukan. Yang bagaimana, Bang? Dari gulali. Oh, jadi gulali. Baik, Bang, kalau begitu di sana laut, di sini laut, ambil tali jadiin dadu. Lah terus? Di situ nyaut, di sini nyaut, nyok kita beradu. Wah, lu kagak sabar. Udah kagak sabar, Bang. Bit, lu berani nggak lawan Nono? Lawan si Bongking. Orang masih anyang-anyangan. Main lu. Udah tenang. Bang si Pitung jago dahulu, kumis melintang, dada berbulu. Kalau emang ini harus ngadu buka jalan lu Oh, jadi gue suruh buka jalan. Lah iya mana jagoan Tadi lu? juragan gue suruh mampet jalan. Iya, Lu nyuruh buka jalan. Iya mana? Nih jago gua. Hah? Mana jago gua? Neng apa pada minggir aja sama. Pegang cepat ya. Jago pada minggir aja. Lah, dia pada pengen tunjuk-tunjukkan. Oh, jago gua tuh. Oh, Bata double punya orang. buset. Kalian lu. Jagoan medet. Boy, boy. Bata sama orang-orang. Mana? Iya. Mau ngapain? Mari. Buset. Gua mau nganterin cucu gua. Cucu abang, mau Iya. ngapain? Lah masuk ke dalam. Mau masuk ke dalam? Iya. Jadi mau masuk ke dalam? Udah jelas. Masuk, Bang. Bang. Lah, sembarangan masuk-masuk Rumah aja. dia, ngapain pakai dalam? Lah, entar dulu ini perjalanan cerita palang film, palang pintu kita jaga-jagain Oh, dulu. halang-halangin dulu. Lah iya. Budaya Betawi katanya begitu. Kalau Begitu. masuk, dia halang-halangin dulu. Lah Biar, iya. Bang, saya halang-halangin. Halangin dah. Mana Bang jagoan lu? Gua baru pulang sekolah ini nih. Oh, lu pulang sekolah. Pulang Buset. sekolah. Tenang. Oh, ini jagonya. Lo, lo, lo. Minggir, minggir. Darah ambak-ambakan ini. Ini jago lu, Bang. Oh, iya. Kepek taruh kepek. Bang, makan dodol campur uli. Iya, Bang. Makannya bareng-bareng si Jaki. Iya, Bang. Kalau nih hari lu bisa bobol, gua punya ilmu bela diri. Nih hari gua berhenti jadi laki. Jadi banci. Gua jadi baju. Beresin. Gua mau jadi calon gubernur insya Allah 2024. Amin. Nikahnya udah nikah. Belum. Persyaratannya masih kurang itu. Ayo lu mau mantu mau berantem nih hari. Kita berantem ini hari, kita buktiin. Mau jadi berantem juga. Ayo lu pasang pukul, ayo mau pukul dah. Tuh, gua udah pasang nih, gua udah mau halang-halangin. Jadi abang ini ngalang-ngalangin, Gua Bang. halang-halangin. Wes. Tahan, Don. Udah. Manya lagi nyuci, manya lagi nyuci. Mana lagi jagonya, mana lagi? Gua belum makan, Bang. Gua garap ini loyo. Mana jago lu lagi? Jago lu mana? Hah? Ini jago lu udah kalah? Hah? Woi, mana, woi. Bang, talangin, Bang. Hei, Lagi. Hah? Cek, itu Mana jagoan gua? lu. Wah, itu jagoan lu. Nih jagoan gua, Bang. Bukan sombong nih, Bang, jago gua. Nih. 3 hari 3 malam dalam masjid. Oh, dia ngaji. Bukan. Terus? Bohong ya. Lah gua mau ganteng, King. Buset. Hah? Nggak apa-apa. Bikin kunci, Bang, dalam masjid, Bang. Kunci. Kunci. Buset. Ada. Eh, tenang nih gua kasih timpalannya. Ada di rumah. Teror! Wih, ya, Bang. Lu berani sama dia, Lor? Halus itu mah. Ya. Tumbuk aja, tumbuk. Alor. Tukang telur samar geledek. Wah, ada tukang telur gitu. Benang kosong tolong benerin. Lah terus? Telur nu. Bang, aku Bang. Hah? Lah terus apa? Apa lu matiin apa lu? Hah? Apa lagi nih? Apa? Iya udah apa lu? Tukang telur samar geledek. Lah terus? Benang kosong tolong benerin. Ah. Pelor muka lu jangan geledek. Ah. Ini hari khusus lu tuh ambak-ambakin. Waduh, Lor, ucus lu mau diambak-ambakin, Lor. Pocong, Bang, kali Hah? gitu dia, Bang. Buset malu. Hah? Ayo, Bang. Malu. Tahu gua dari Dari mana? gua nih dari Cikande. Dari Cisuat. Makanya minum es ini yang bener lah, ini kemana-mana. Lu kalau Itu bisa bawanya. Kalau pantun kagak bisa gua ajarin. Ya. Jalan-jalan. Ayo gua ajarin. Udah bisa? Udah. Iya, udah kalau udah bisa. Ayo, Bang. Hah? Golok gua dari Ciomas. Oh. Setengah perak, setengah emas. Hmm. Ini hari lu ngomong jangan bikin hati gua panas. Terus gua cacak kayak nanas. Bagus. Abang pukul keramong kayak jati. Ambil papan jadiin kaso. Lah, terus? Lu kalau ngomong hati-hati, gua gamparin lu kalau ngaso-ngaso. Buset. Lawan, Bet. Bang. Hah? Lu tahu datangnya cinta, kalau bukan dari mata turun ke hati. Romantis Ini amat, hari Jawara. jangan cerita, kita buktiin siapa yang bakal innalillahi wa inna ilaihi. Nah, dekat masjid gua ngomonginnya gampang. Penonton banyak, sawer ini hari banyak. Udah tenang. Hah? Halo guys, diliput sama Indosiar. Lawan. Lawan. Berantem lah lama. Meteng-teng gula batu, itu perak buat hari. Ini ada lu Jawara, meteng-teng, lu bergerak, bu. Hajar, Bet. Woi, tetamuan. Lo tetap buat. Oh, mau Gua kagak bayar, Pit, lu kagak bayar lu. Bayar, weh. Lain, bayar gocap tetabuan mah. Original Pak Koplo. Bayar dulu, tukang tagu bayar dulu. Oh, ada Tabu. Ini DP tanggal berapa? Lu mah ngasih duit DP setan. Bego dia mah. Udah lumayan. Buat bayar uduk. Dua. Buat bayar uduk. Udah lebih semangat, Engke, udah nabu. Udah nabu dah ya. Lama ya. Ya udah, Iya. Yang lawan ini mah. Bet, takut lu. Jadi, halus. Halus. Di bang iya. Hah? Pergi gelap pulang gelap lo. Tabu. Jago nggak ada akar giginya. Lo yang mau ngelawan gua. Ya, iya, Bang. Gua mah jangan, gua Buset, dulu Bang, lah. jagoan abang warnanya apa ini? Lah, Ungu. ungu. Biru-biruan. Bang jauh-jauh dari Rawabamban sampai sini suruh main palang pintu. Di depan gua lu ngaku jagoan. Ntar gua copotin gigi lu atu-atu. Berapa jalan-jalan ke pinggir rawa. Ya, Mau pancing lubang itu mau pancing. maksudnya Ini hari. lagi aja kan. Oh, jeblos. Oh, jeblos. Ayo, nih gua ajarin nih, makanya gua ajarin. Bang, Bang, jalan-jalan ke ujung kamal. jalan-jalan ke ujung kamar. Banyak ikan mujair yang pada mabuk. Banyak ikan air yang pada mabuk. Kenalin nih, Kenalin nih, gua jawar terkenal. gua Jawa terkenal. Kalau buang air gak pernah cebok. Pantes dari tadi lalat muluan. Aman, aman, aman. Udah gua jangan pakai lama. Pungutin, pungutin, pungutin. Eh gua nggak mau tahu 200 ya. Ya, jangan pakai lama. Eh, kali, kali, kali. Adu si pisau belati. Ini hari jawara bakal diadu. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Lawan, Lor. Udah bagian gua ini mah. Ayo, Be. Kalau belum dapat 15 juta, kita jangan berhenti, Be. Jangan berhenti, oh, jangan berhenti. Kalau lu jatuh, sempurna kretek. Jadi, Main pukul depan. Main golok, ucap. Sampai jatuh gua kasih ucap lagi. tuh. Nih, nih, nih. Ayo, ayo. Udah. Ah, enggak lama lagi, nanti mau nyunatin juga. Jadi temen gua kalah. Ya udah jangan. Ini lagi oe-oean aja. Jim, belakang Jim. Lawan belakang. Belakang. Oh iya lu lawan gua. Iya lah. Temen gua kalah. Paham nggak? Lah lu berantem lah tadi kagak berantem. Lu udah keringetan sama. Lah gua kagak kelihatan ulang haji. Tabuin lagi, tabuin. Tabuin, kocak lagi. Lah tukang tabu perek gua. Ya kan gua jago, Bang Noy, gua jago loh. Oh ini yang tadi mau berantem video call sama bininya dulu. Jangan. Wah bini lu 5 kemarin. Boleh kredit. Lawan, Lor, lawan, Lor. Kagak mau. Kagak mau. Pantang, Lor, kalau jatuh mah, Lor. Hei, kalau lu ngomong nggak ada yang ngomongin. Kebalik. Ajar. Gue masih sanggup nggak? Napas dulu Romo. Ini hari pelor desa. Udah. Weh, angsuran motor belum lunas. Hah? Bagaimana? Hah? Masih ada bang jago gua. Mana jagoan lu? Nih. Nah, Udah, dia kabur. itu jagoan lu? Iya. Oke, nih. Gua mau dia ngambek. Kalau ngelawan yang begitu bang, biar kita yang maju bang. Hah? Kalau yang ngelawan begitu kita yang maju. Eh, nih, engkongnya nih turun. Tahu kan pakai kaki. Habis lagi mikirin lu. Eh, Bang, gua jagonya mana jago lu, Bang? Lu jagoannya. Jagoannya, Bang. Gua kasih timbalannya. Bye, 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 turun, bye. Mau. Hah? Udah. Bul, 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 turun, bul. Aduh lu. Nih jago gua. Mana? Udah lama gua kagak ngeliat dia jago gua turun. Bang, ikan bawal bang, ikan kerong-kerong, semua ikan, ya, semua di sini yang lu jual gua borong. Buset, sembarangan aja lu. Hah? Eh nih, mana jago lu? Udah maju. Ayo. Bul, turun bul. Saya suruh turun bang. Kayak kering. Yo. Gua udah minggir, nih juragan gua mau masuk. Oh, juragan mau masuk. Mau masuk juragan gua. Pakai lu alang-alang. Eh bang, jalan-jalan ke pinggir rawa. Ketemu tukang gal. Iya. Eh bang, tampang lu kayak jawara. Jalan maju aja depan lah. Lawan Bul. Eh kering, mana kata lagi? Jangan-jangan ketawa. Ya. Tunggu dong pancingan. Ya. Lu ketawa aja lu. Nuh, ngeliatnya pakai kacamata gua dong. Lawan. Lawan lah. Eh, ngomong sepatu merah jambu, robek Iya. satu tolong lu jahitin. Langsung. Gua tahu lu juara di sini nomor 1, tapi ini hari bakal gua habisin. Bisa, Pak. Aman. Baru tadi udah kan merah. Oh. Hah? Udah bang, tahan aja buat belakangan bang. Tenang. Tenang. Ungu ntar gua kasih. Baru tanggal. Bul, masih sanggup lu, Bul? Sanggup bang, biar saya dulu hadepin. Musrik. Kafir, bego. Makin kata musrik. Ayo, aman nggak? Tuh. Oh, Tenang. ya itu bagian gua. Tuh. Dia tenang halus. Tuh. Harus gimana namanya? Orang belum tidur, belum tidur, belum tidur. Belum tidur, begadang udah. Pantesan mukulnya kunang-kunang. Di lorongan. Oh, hah? Baru mau gua. Ada saya sekarang juga. Oh. Weh, Kalahin semuanya. mau selamatan katanya dikit lagi mau jumatan. Kalau ada tambahin lah. Ini hari gua borong, ayo. Bye. Hah? Aku balik lagi. Jaring gua. Ayo. Ini jagonya. Iya. Ini jago. Udah jelas. Eh bang, lu kenalin sama gua. Siapa nama lu? Nama gua Aceh ya Cilincing. Wah, terus? Pakai baju balik anjing. Hah? Ini hari gua lagi pusing. Hah? Antar bini orang bikin pusing. Buset. Pantesan lu kawinin. Si goblok. Hah? Buset. Kawan, Bang. Gua mah tukang tamu. Ada lu. Kita baru kita keroyok dia. Pai, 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 turun, pai, turun, pai. Iya, lawan, pai. Oh ini jago lu bang. Lu udah pasti. Jago lu dari mana ini bang? Buset. Nih, dari Rawa Cipondo. Eh bang, dulu rawa tempatnya angker. Lah, terus? Sekarang jadi pancingan. Eh bang, kalau mutus jawara yang badannya keker. Jangan karena cacingan. Aduh, sembarang lu kasih cacingan, pai. Burung perkutut, burung kenari. Ah. Jempongan mau beli mangga. Ah. Kata takut gua jadi berani. Ah. Omongannya nggak bisa. Eh bang, sana gonggo, di sini gonggo. Hah? Gonggo yang hitam jangan lu matiin. Eh, lu jago, gua jago. Nih, sekarang kita buktiin. Ayo. Eh. Orang lagi main dia minta korek, Pak. Itu kemarin nih. Ada korek nih. Bos. Pai, lu kalau nggak gua boleh mau saya kagak ada remnya lu. Marah semua. Marah semua. Jadi matal Jo. Oh, iya. Jangan mau, Pai. Malu. Gua disuruh menang. Belum ada intinya gua mundur bang. Hah? Udah minggir. Hah? Geng, mundur mendingan lu. Hei, saudara. Jangan sembarangan kalau bicara. Nih masih ada gua, lu nggak tahu. Wow. Hei, saudara. Iya. Siapa lu ngalang-ngalangin jalan gua? Lu nggak kenal siapa gua? Doblang, anak kuitang kalau ngopi nggak cukup setuntang, lu tahu? Nih, Doblang punya ilmu hilang, cuma kalau tagih utang. Oh, jadi lu si Doblang. Lang, gua katakan sekali lagi Turki mendingan lu mundur sedikit. Oh, nggak nantinya gua mundur, Bang. Lu mau bergerak? Ini hari bukan malaikat maut yang nyabut lu. Ya. Nih, jamrong nih. Woi. Ada, kaki gua keinjak. Kejepit. Bukan keinjak. Habis udah mulai bete, habis. Gua mau datang gerek-gerek, kirain gua mau kejepit mau disunat lagi. Udah habisin, Ge. Oh, sa, sa, was, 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 nah, was, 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 was. Doang pakai jatuh. Babi kok sapi jatuh. Doblang, doblang. Kalau lu Doblang. Lu kalau Doblang. Kele. Ada pesan-pesan terakhir nggak lu? Bang, begini aja bang. Makan bakwan paling enak dibelah, makan bakso paling enak pakai kuah. Kawan-kawan gua boleh kalah sekarang lu lawan gua. Oh, berani rupanya ini manusia. Gua kagak ada takut ya bang gua. Waduh. Ini bahaya. Hah? Kenceng-kenceng. Ntar saya berbisik. Gua ladenin terus. Lu mau ladenin gua? Ini kata tuan rumah sudah cepetin. Kepung. Ngapa gua jadi gua ini? Ayo. Ayo kepung, kepung. Hah? Tuan rumah nyuruh cepetan. Udah gua kalah. Nggak lucu. Ayo. Buat, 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 buat. Gua katain. Was. Kejauhan. Sampai berdarah 20. Sampai benjol gocap. Sakit. Baru banget. Gawe jawara gua kasihan capek. Au, au. Gua mah kasihan. Seke. Menang berarti nih kau. Ayo. Tadi Yun lu ngomong ya. Ya. Hah? Depan Ceban. berdarah benjol 20. Terus apa? Kena pukul ceban. Kena pukul ceban. Ini dia jontor nih, Iya. Bibirnya. Hah? Sampai 20. Sampai 20. Sampai berdarah kemarin nih. Gocap. 20.000. Tuh. Mulai tenang ya. Ayo ke. Habisin. Udah habisin. Gua pilih yang pop. Gua tambahin. Gua tambahin gocap, ayo masuk usaha Dein Sani. Usaha Insani di mana, Ping? Nih, rumah sakit umum, ayo. Yang ada Sani. Dan lama-lama aku mau sunat juga. Tuh gua udah pakai sarung. Gua pilih yang pop. Buat, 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 buat. Buat, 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 buat. Orang mau Jumatan Kagak pada mau samper keledek jago. Siap. Dia bawanya si RT di Jawa. Buat. Bos, bos. Nah dari tadi mah lu lah. Jangan, Lah anak gua pengen masuk dong. Ini mah duit gua. Sama pasukan. Wah, siap. Itu persenan sabit boleh patung. Woi. Enggak dulu. Apa? Udah boleh masuk? Udah boleh masuk. Masa gue nanya? Iya, udah boleh masuk. Belum. Lah terus? Jalan-jalan ke Bekasi. Hah? Beli sate 7 tusuk. Terus? Ayo ucapin banyak-banyak terima kasih abang bersama Bang Pulung dan si Sabit saya pulang masuk. Oh, jadi udah boleh masuk. Iya. Kalau begitu Bang Kue Talem Eke ucapin. Wassalam ayo ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah. Selamat dari sana dulu. Ini kita lagi ber. Pakai foto dulu.